Jomblo lu di mana lu? Lu kata lu yang punya di kampung. Oh ya bang, kayu cendana, kayu gelondongan, anak Belanda masih di tangsi. Maksudnya, Bang? Gua nggak mau tahu dari mana mau kali rombongan. Mari kudu permisi. Oh, jadi kalau datang kemari kudu permisi, Bang. Permisi bang. Eh, Bang, sebelumnya tapi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang kedatangannya Bang Leman sama keluarga kurang nyenangan di hati abang sebelumnya, Bang. Bang, orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Eh, Bang Leman datang ambil rombongan dengan segala hormat, mau abang terima dengan senang hati, Bang. Yang terima-terima aja bang. Terima mah gampang bang. Gua pengen tahu rempeh-rempeh buah kemiri, buah pare ambil biji. Maksudnya, Bang? Ini rame-rame lu pada datang kemari, gua pengen tahu apa maunya. Abang belum tahu kedatangan juragan Belum saya tahu. kemari. Belum. Emang nggak dikasih tahu? Kagak. Bang Leman, Abang Leman datang kemari udah kasih tahu belum? Ya. Lalu sudah koma aja tuh orang bayang. Sudah koma aja Bang juragan gue. Udah gesek duluan bang, biar kuat. Bang, kata Bang Leman ada siang, ada malam, ada rembulan tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran yang foto yang ada dalam kagak bakalan nanti nih Bang Leman sama keluarganya datang kemari. Wah, perempuan. Lah iya Bang. Janda warteg sebelah sono ada. Sono aja bang, jangan dicari. Bang bukannya sombong apalagi ria. 99 perempuan datang ke rumah dia. Mau ngelamar. Nagih utang. Nagih utang kan? Iya. Lah, Kagak ya. perempuan semua nagih utang. Bang, kagak salah abang dan hari-hari. Tapi sayang kudu ada lampunya. Maksud abang? Kagak salah nih abang sama rombongan datang kemari. Tapi sayang tuh perempuan udah ada yang punya. Udah ada yang punya? Udah Eh ada. Bang Leman katanya tuh perempuan udah ada yang punya. Ke rumah saya aja yuk. Nenek saya janda. Hah? Oh, walaupun ada goyangannya. Lihat aja maha janda semakin terdepan. Gimana bang? Udah ada yang punya tuh bang. Bang kata Bang Leman nih, Bang, teruntuk kuburan Cina, kuburan Islam dia ngajuin. Terus? Biar kata tuh perempuan udah yang punya. Tetep aja nangis-nangis minta jadiin. Wah batu. Wah, batu. Tetap pengen maju. Lah, Pengen jadiin. lah terus. Bang, anak kucing jangan dikarungin. Lemparin aja dalam tempayan. Maksudnya Bang? Nyari mendingan hajar lu ulurungin. Gue yakin kagak bakal bisa. Oh, jadi ini hari lu gua suruh pulang nih. Pulang bang. Bang ibarat baju udah kepalang basah bikin nasi udah jadi bubur. Terus? Biar kata gua mati bakalan tanah, setapak gua bakalan mau mundur. Wah, itu benar-benar susah. Lu gak mau mundur? Lah gimana gua mundur dihalangin begitu? Benar. Nah, iya bang. Kalau lu nggak mau mundur, gue yang mundur. Ya, terus yang lawan gua siapa? Bang, jangan dong. Oh, ini dia jago gua. Nih, Bang, bintang sawan awan gue hitung satu persatu. Nih lu berapa banyak punya jagoan nih, jagoan gue yang paling gitu. Lawan gua. No, lihat. Mana jawabannya? Nih, gua bang. Main gua jawabannya. Itu Cacing kremi. cacing kremi. Kalau. Lu siapa ditanya? Ya aja. Masak. Masak, masak. Gua buat jawara, PA, kata masak. Lu kayak kang masak. Belajar lu, belajar. Eh bang, bang, gue pengen tahu nih. Nih, semenjak dia jadi keamanan di kampung gua aman semua. Gua aman, nggak ada maling. Kagak ada maling. Nggak ada maling. Dia malingnya nih. Eh, ini bukan sambung ya. Kemarin kita ke puncak naik mobil ya. Nyuplak mobilnya tuh. Nyuplak mobilnya. Mobil Jadi nyuplak. selamat. Dia selamat? Selamat sih. Kenapa? Nggak ngikut. Terus. Iya, kawan. Lu ngapain sih, eh? Waduh, gerangan gue mau duduk di persalinan. Persalinan. Persalinan, bego. Oh, ya, lu Bang beranak, persalinan. Ya lu lagi. Lu ngapain? Cil, nang nete mau malu sono. Lu suruh nete. Sini lu. Apaan lu? Gue liat muka lu enak. Kenapa lu ngeliat muka nyenyak? Muntahin, muntahin. Aja lu. Dewasa. Bang, sini lu, Bang. Apaan lagi? Lagi. Nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Tanya, Bang. Monyet-monyet apa yang kepala dua, Bang? Bang, monyet-monyet apa yang kepala dua, Bang? Kagak tahu. Musa. Nih anak-anak kecil, ada tukang marawis, ada bapak-bapak nih. Monyet kepala dua, ya itu monyet lahiran. Monyet lahiran. Monyet nikah maksud gue. Salah, Bang. Salah apaan nih? Yang ngumpet. Monyet ngumpet. Astagfirullahaladzim. Gua ngumpet emang apa? Ngumpet dari mana? Yang satu lagi lu, Bang, yang ngumpet. Monyet. Kamu kok kayak monyet? Iya, Bang, mirip. Waduh, udah lawan jangan lupa masuk. Wah, lo nggak bakal boleh masuk sama gua. Goceng dulu, goceng. Goceng dulu nggak laku ya. Dari lu kan lawan gue? Enggak, Bang. Siapa yang lawan gue? Iya, Bang, gue. Mana? Kok gue sih? Ya. Gua pikir lu berani dari ngoceh-ngoceh. Abang gue. Bahaya lu pulang 2.000 nih. Ya, tetep kalah lawan gue. Bukan tetep kalah gue, Bang. Apaan? Balonnya. Ya. Sama aja, bego. Ya, basah kayak muka lu. Ya, kasih gue lagi. Lu mau ngapain sih, eh? Antar juragan duduk di perlaminan. Pelaminan. Iya, pelaminan gue tebang. Di ambal, ambal gue ubin. Di bangku, bangku gue hancurin. Di ubin, ubin gigit-gigit. Bego. Sakit, Bang. Tebang bangunan lu begitu. Iya, lagi gue tadi. Bang, lu mau tahu gue siapa? Siapa? Nih Bang Mahil dari Cilincing, kalau pakai baju nggak pernah dikancing. Emang nggak kancingnya? Pantun, goblok. Oh, pantun. Lu jangan bikin gue pusing, ntar muka lu gue lempar tai kucing. Ya. Jawaban. Bang, lu tahu siapa gue? Belum, Bang. Belum tahu siapa gue. Belum, Bang. Belum tahu, Bang. Lu belum ke kuping gue bikin gue penggang lu. Mana? Kasih tahu kan, Bang. Kasih tahu. Andre Kujaima main yang jauh nggak ada arah. Kayak hari gue lagi marah, lu marah, emak marah-marah. Emang apa? Boros bener lu. Bang, kali krokodil kuning, anak palmera main di goa. Tadi gue takut jadi berani, nantang di sini aja sama tuh. Mana? Tua. Banyak lu. Calon mertuanya dia. Nggak apa-apa. Buset. Cantik juga. Bang, beruntung ngalang-ngalang orang bunting duduk di persalinan. Biar tangan gue buntung, kepala gue yang tetap Bang Leman harus masuk ke persalinan. Persalinan. Ngeri, ngeri. Kenapa kalau ngomong lu? Kenapa gue kesel lu? Pelaminan, pelaminan. Ngomong benar. Iya benar. Pakai tuh lidah, dikrik dulu nih pakai cincin, cincin. Krik krik. Oh gitu. Oh gitu. Iya Bang, begitu dong. Langsung dah. Ayo. Langsung nih. Buka pukulan lu. Bang, dari mana bikin kita? Omongan dari mata turun ke hati. Lo nggak usah berpacun sama kita. Aku butuhin cara makan mati. Kan action action. Aja. Aku nggak comot aja. Pegangan, pegangin. Musrik dong. Terbalik, oh terbalik. Congean, jangan congean. Gue udah tahu, gue udah tahu. Ini kan skenario nggak ada nih. Gue tahu deh, wah. Abang gua. Waduh. Ini abang lu. Kayak kaki lu. Lawan. Main tobrok aja nggak kayak monyet. Bukan sama orang yang Stop, stop. Ganti lagu, Iwan Fals. Iwan Fals. Lu Ah, enggak ah. Ini kolak gua. Jangan lu tahan lu satu tangan kosong takut. Lu nggak berani, gua nggak bayar. Ini bang, Iya. sabar aja. Udah ada lagi. Jangan pakai musik. Jangan pakai musrik. Bentar, nih gua sawer. Ya, basah. Ya, duitnya basah. Ya, elah, udah nggak jadi, nggak laku. Udah, Ya, basah. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada yang hijauan lah. Ya, basah udah nggak laku. Kok cuma 2.000 sih? Lumayan, lumayan. Belum lu udah lagi aja lu. Bengong dia. Bisa lu dia lu. Pan. Gua merasa tuh. Tuh, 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 tuh. Aja terus, ambil terus, ambil terus. Wah, lu mau berbagi sama anak yatim lu. Yatim ya Allah. Wajah. Wah, lu. Bubar! Bubar! Lu jalan nih. Soalnya nggak mau. Lu kalah. Kalah, Bang. Ya kira kalah. Oh, kan? Kalah kan? Lagi, lagi, lagi. Lagi. Tuh. Tompel. Tompel parah. Ayo. Tuh, saya masih akan kalah. Aduh. Tuh, atas. Lagi lagi. Eh, banyak juga. Eh, tendang lu, juragan lu lagi ngodok kantong no. Tendang aja. Apa, Bang? Gatel. Bang, lu doang yang bisa nih, gua juga bisa. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Begitu. Kamu mau kebal. Main lagi, main lagi. Main lagi, main lagi. Main lagi. Iya. Ya, lu kasih tahu, kasih tahu, kasih tahu. Kasih tahu, kasih tahu. Apaan? Lu apaan? Tuh. Ya itu ya. Ya, betul. Mana ini? Asem juga. Betul apaan nih? Ya, apaan tuh? Apaan ini? Tuh, tajam. Ah, buset. Kurang emang yang dapat tawaran banyak. Minggir, Bang. Lu minggir. Cuma lah gua. Gua bukannya sombong apalagi ria bang, gua di sini nggak mau nunjukin. Lu aja nih belajar kemalam sampai ngajarin. Lah, bapak lu. Iya, makanya gua nggak mau sombong. Gua nggak mau pakai apa-apa dah. Serem. Wah. Nah dulu, dulu, gua mau mandi. Jangan lu ngapain? Jangan. Lu serem banget tuh. Jadi. Ente emang nggak usah mandi, orang nanti ada bau. Gua bau udah laku. Lalu, ya, gigi doang berlari sebegitu. Ya, ngapain? Punya dia. Mana? Ya lu impi. Oh, kamera. Ya. Wah, gua serem. Doraemon. Lama. Doraemon, Doraemon. Buset, lama-lama emosi gua. Hahaha. Pakai emosinya. Pakai finish doang. Nah, buset begitu. Pukulan apa itu? Lagi. Ganti. Air, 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 air. Air minum. Bukan Ah, Andre goblok. Tolol Andre. Muhammad lagi. Guys. Ilfil jalan. Nah, sekarang mah bang kita jangan pakai otot, Ya, pakai otak. boleh. Ada ikan 10 mati satu tinggal. 9. Lah salah. Berapa? Lu sekolah di mana? Sekolah gua. Iya. Ryan. Gua S3. S3. Iya. Sekali lagi ada ikan 10. Iya. Mati satu tinggal. 9. Tolol. Goblok lagi. Ya. Lah, Di goblok. Bagaimana urusannya? lah tinggal buang daripada bau. Iya. Sialan. Oh no. Ayo dah. Nih, gua tanya lagi. Ada ular. Terus, Pengen lewat itu. terus. Di situ ada singa. Nah, Di situ ada monyet. lu kelamaan tebak-tebakannya panjang lebar kayak RT lu tanda tangan, nanya mulu. Cara masuknya Andre, ular bocor, gimana Andre. dalam? Lah, lewat samping. Kagak bisa. Ada monyet. Lah, iya, tanjakin begitu. Kagak bisa ada monyet juga. Lah nggak bisa bagaimana orang ada lowongan. Lu tahu jawabannya gak? Ngapain kagak tahu gue? Lu punya utang kagak bapak lu? Kagak. Bapak lu punya utang kagak? Kagak. Sialan. Kalah dia. Loh, gimana nih? Kalah siap. Lagi. Ya, anjing. Nih. Andre. Ayo kencing. Kenapa jadi gue no? Baju lu sama. Gua pikir lu lawan gua. Beda bang. Apa? ya? Yuk. Kurang gigi. Jangan pakai golok. Ayo, tanggung. Tajam goloknya. Stop stop. Bersihin dulu biar Lu ngomong mulu lu. Tuh, Bang, dorong bang. Piring. Ayo. jangan pakai golok tajam bang. Besok gua mau kawin lagi yang keempat. Ayo. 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 Tadi. Bang, Lu pokoknya nggak bisa masuk, urus aja. spons. Golok. Golok tajam. Kok golok? Ayo, ayo maju maju. Golok tajam, coy. Ayo, ayo. Jadi. Jadi, Gak ditabuin. Emang apa? Emang gua kayak monyet. Pakai lagu, pakai lagu. Bang, jangan bang, bapaknya meninggal. Gua lu kita tahu aja. Banyak tuh. Panik. Udah jatuh. Kenapa? Bini lu bawa kemari. Kan udah jatuh. Iya. Bininya bawa kemari. Noh, Bininya bawa kemari. Bininya apa bawa kemari? oh bini gua di rumah. Ajak mari kondangan makan daging. Lagi masak, Sekapan? masak tempe lawannya dari sini semua. Rendang, rendang. Rendang bakiak. Oh. Bang, ukuran lain gua gede, Bang. Cuman bukan cuma berkait doang, Bang. Itu urusan dunia, Terus, urusan akhirat tuh sekarang. maksud abang? Gua pengen tuh ngaji, Oh jadi kudu bisa ngaji? bisa ngaji. Jangankan ngaji, lagu daya kapan dangdut kok bisa? Dah ya. Bisa deh. Iya, jangan ngaji. Hah? Penyanyi. Bukan. Apaan? Orang tukang ngamen. Gimana? Bisa itu aja masih bisa ngaji, Emang Bang. anak tahun anak tong ngaji bisa sedikit aja lu kudu ngamen. Kalau emang abang perlu ngaji nih, lagu si aja bang dengerin. Silakan, Bang. Oh, ini bawahnya. Wih, Bawahnya turun. oh, enak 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 enak. Bang, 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 dulu gede banget bang. Ngomong gua. Waduh, waduh, waduh.